Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangittussanngorparput. Angutit ajugaanniutivinnerat GSS aamma timersoqatigiiffik Nuuk tamarmik Nuumminngaanneersut finalimut unammisussanngorput, taakkualu GSS-ermiut arsartuisa allassimaffiat. Qatanngutigiit nummer 3 aamma nummer 8, Miki Heilmann aamma Nuka P. Heilmann, ulinginnut pingaarutilerujussuupput, titarnerup killingani assersuinermilu nukittoortaat Andreas Lorentzen. Nummer 6-imik kiatsilik Danny Brandt. Taavalu sungiusaasuutigaluni arsartuat Inti Olsen. Taavalu pikkorissut målmandillu aamma pigivaat. Taakku taanna sorleq ullumikkut ullugissaarnerunersoq immaqa apeqqutaatillugu kina isersimaqqaassanersoq toqqarpaat. Nuummiut arsartui ulluni siuliini Lars Kylby assorsuaq arsarluaqattaarpoq. Taavalu Hans Knudsen nummer 10-imik kiatsilik ajunngivissumik arsartarpoq. Inuiattullu erinarsuut maanna atorneqalerpoq. Assi Andersen Nikolaisen, inuiattut erinarsuummik atuereermat finale aallartittussanngorpoq. Taanna pitinnagu finalemi imminnut unammisussat ilasseqatigeeqqaassapput, ilasseqatigeeqqaarput, aajukualu uani unamminermi dommeriusussat Jens Henriksen aamma Jørgen Svane. Nuummiut arsartui aatsaannguaq ingerlatileraluarlugit unitsikkatsigu, kisianni aamma immaqa immikkut eqqaasassanut ilaavoq, titarnermiittuat. Aammalu Hans Knudsen, taakkua arsarnermi aamma peqqutaangaatsiartussaassapput, tassa kisianni uani unamminermi timersorluni timeq atorlugu unammisartut, tassa taamatut taasinnaavagut timimikkut nukittunerullutillu anginerullutillu, tassa Nuummiut inissisimasuupput. Taavalu GSS-ermiut inuit teknikkerissut sukkasuut aalassarittut håndbolderiaatsit marluk massakkut assigiinngilluinnartut, kisianni håndboldimi tamarmik pitsaasumik ingerlatsisuusut finalemi naapittussaassapput. Pissanganarluarsinnaavoq kikkut ajugaassanersut. Imminut nalingittorujuusinnaanerat naatsorsuutigisinnaavarput, ukioq manna arlaleriarlutik imminut naapereernikuupput. Tassa unamminermi siullermi maani pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni GSS Nuullu. Tassani mumereernermi Nuuk arsarnerliorujussuarmat nikigangaatsiarput, unamminermi tassani GSS 32-24-mik ajugaammat. Kisianni taanna minutsit 30 kingulliit arsarnerliorujussuarnertik Nuummiut uani unamminermi pinngitsoortissinnaagunikku finale pissanganarsitissinnaakutsoorpaat. Aamma Nuummiut taanna immikkoortup aappaani arsarnerlunnertik ilinniarfigingaatsiarsimassuaat. Nuuk siulliulluni maannakkut arsamik ingerlassivoq. Dan Nielsen. Aqqalukkuluk Fontaine. Malunnarpoq GSS-ermiut aalassarinnertik taavalu aamma sukkasuumik nikeriataartarnertik uani atorniarsarigaat. Hans Knudsen isertitsivoq. Milo Rosing. Danny Brandt. Nuummiut illersueriaasertik tassa arsartut tamaasa stregimut utertillugit. Taanna atorniarpaat. Miki Tuku Sørensen isertitsivoq, Nuuk marloraartillugu. Kukkuneq ingerlatiinnavik illuatungaani akeqarsinneqarpoq. Kukkunaversaarnissaq, arsanik annaasaqarnaversaarnissaq. Taanna pingaaruteqarpoq, taavalu aamma Nuummiut unamminerit siuliini ajornartorsiutigisartagartik tassa 2 minutsimik anisitaasaqattaartarnertik taanna minnerpaaffianiitinniartariaqarpaat GSS-ikkunnut unammillissagunik. GSS-ermiut uani unamminermi siullermeerlutik isertitsipput, Miki Heilmann isertitsimmat. Serialernermi Miki Tuku Sørensenimit patitsikkami. Aqqalukuluk Fontaine isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nuuk pingasoraarpoq. Nuummiut saassussinertik iluatsilluavippaat, sapiissuseqarlutik massakkut misileraalertik ingerlakkamikku. Aammalu iserteriartaqattaakkat iluatsittaqattaarlugit. Anginerunertik, tiimimikkut nukittunerunertik tassuunakkut iluaqutiginiarunarpaat. Mika Heilmann, Danny Brandt. Tassa kisianni GSS-ip sukkasoorujorujussuarmik arsaq ingerlallugu ammaaniarsarisarput, taannalu aamma unammineq naallugu atussagaat naatsorsuutigisinnaavoq. Milo Rosingip arsaq siulliuffigingajappaa. Taamaattoqanimmat. Træneriata asseqqamitigut atugu illuartilaarsinnarlugu. Nuuk maannakkut arsamik ingerlassivoq. Isiginnaarfiusinnaasut issiavik tamarmik maanna atorneqarput. Daniel Nielsen. Angutit unammileriarmata innoqqikkami massakkut. Suu. Aatsaannguaq unammisunut pikkunaatsuulaarlutik aniagamik. Pissangassamaaruttorlutik. Suu, naliginngitsoorutigigamik pissangassamaaruttorluta. Taamaappoq. Piareersaruttorlutik pissanganiarluta. Kisiannimi massakkut unammineq nutaaq pissanganarluinnartoq tassa aallartereerpoq. Nuuk pingasoqaaqqavoq, GSS ataaseqaaqqasoq. Hans Knudsen. Henrik Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Isertitatik agguataarluartorujussuugaat Nuummiut. GSS-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Mika P. Heilmann, Miki Heilmann, Danny Brandt. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat GSS marloraarpoq. Imatut Danny takisoorsuunngikkaluarluni qummut pisissinnaassutsini assut atorluartaramiuk inisseeriartarlunilu målmandi qiviarsinnarlugu sumiinnersoq. Tamatigut taamaattumik måleriaraangami iluatsitsisarpoq. Andreas Lorentzen aamma Miki Tuku Sørensen soorluuna titarnerup killingani imminnut unammilaavissorniartut. Tassa unammilaavissortussaassapput aamma Miki siuaqqagami taamaattumik Nuummiut Miki Tuku Sørensen atorluarniassagaat ilimanarpoq. Timimigut aamma. Siuaqqanerpianinngaanniit GSS-ermiut isertitsipput. Lars Ole Lyberth isertitsimmat målimi kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Assut taakkua isuininngaanniit måleriartartui arsamik skruerlugu inisseeriartarnerat pikkoriffigivaa assut taanna. Aqqalukuluk Fontaine. Iluatsinngilaa. Mika P. Heilmann. Miki Heilmann. Lars Kyldby assiillualaavippoq. Sukkaqisumik unammineq aallartippoq. Dan Nielsen isertitsivoq. Mianersoqqussummillu. Nuka Heilmann nittaavigineqarpoq. Taamaalilluni Nuummiut tallimaraarput, GSS pingasoraartoq. Uani saassussinermi Andreas Lorentzen stregimi inissinniaqattaarnera aamma GSS-imut apeqqutaangaatsiartussaavoq. Qanoq ilaminut ammaassaqattaarnera iluatsilluartigissanersoq. Dan Nielsen. Suanit misigigaluarpoq. Assersuaq Milo Rosing oqilavoq. Milo immaqa 100 metertartuusimasussaagaluartoq. Assersuaq sukkagami. Assut Aqqalukkuluk Fonsen aamma oqilaannerpaanut ilaanngitsoq tamaviannguat malinnaaniaraluarpoq, kisianni unitsinngilaa. Taamaalilluni uiarpa. Suu, taamaalilluni GSS sisamaraarpoq, Nuuk tallimaraartoq. Hans Knudsen. Aqqalukkuluk Fonsen. Aqqalukkuluk kingulliit marluk misiliigaluarnerit iluatsinngitsoortaqattaarput. Målmandiata tigusaramiuk. Lars Kyldby arsaq attoqqillareeraa maannakkut ingerlaqqipput. Dan Nielsen. Miki sukkanerusumik angerlartarisaqaraluarpoq ilani. Milo Rosing sukariivilluni aallartippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Unammisut naligiitsilerlugit minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut tamarmik tallimaraaramik. Nuummiup sungiusaasuata assertaramik atuunik kuilaarallarluni. Assertanngikkukku ajunngilaq. Joo. Aqqalukkuluk Fonsen. Taamatut isikkani illuttut tutsissinnarlugit pissittarnera GSS-ermiut piareersimaffigivaat, pissillaqqissorsuugami taamatut. Sakkortoorujummik aamma imminnut unammisarput. Klubbit taakkua marluk arlaleriarlutik Nuummi naapittareeramik. Unamminerit aamma naligiiffiusarsimagamik. Joo. Hans Knudsen. Immiussinerliortoq. Miki Heilmann. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni GSS siuartippaa. Arfinileraartillugu Nuuk tallimaraartoq. Miki tamakkiilluni arsaleraangami. Ilaannikkut imaannaanngitsunik tupinnaannartunik pissusilersorluni arsartarpoq. Suu. Nuusuttuaraalluni meeraallunilimi immikkut malugisassatut arsartartuttut malinnaaffigineqalereernikuugami. Hans Knudsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Dan Brandt. Miki Tuku Sørensen. Tunuaninngaanniit Dan Nielsenilu marluullutik minutsini marlunni anisinneqarput. Danny Brandt aamma aajuna. Aamma niui parnaarami Dan Nielsenip orlunermini aajuna. Taamaalillutik marluullutik minutsini marlunni anisinneqarput. Aamma taamaasiornermikkut Naamik, Danny massakkut isersimaannarpoq. Dan Nielsen isersimaannarpoq. Dan, Nuummiut tamakkeqqap. Arsartuuku, assaniuku illuttut marlunnik. Nalunaarluit kivitsinnasorileraluariga. Aqqalukkuluk Fontain isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. GSS-ermiut illersuisuit tikivillugit aporlugit taamatut måleriaqattaarnini iluatsittaqattaarpaa. Aamma taamaaliornermigut GSS illersuisui anillatsittussaagammigit taamaaligaangamilu taava aamma tunuata tungaani Miki Tuku Sørensen periarfissinneqartartussaavoq måleriarnissaminut. GSS-ermiut tunioraallutik periarfissarsioraluarput tigummineqarlutilli Kuluk Jakob Lyberth tigummineqarmat. Andreas Lorentzen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqalaarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aqqalukkuluk Fontain isertitseqqippoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nuuk arfineq-pingasoraartippaa. GSS-ermiut Aqqalukkuluk arlaannik iliuuseqarfigisariaqarpaat, taassuma nalaatigut 3 meter avatinnguaninngaanniit ilummut qummut pissilluni. Taamatut isertitseqattaarpoq, inissittaqattaaginnarpaa attorneqarneq ajorami. Milo Rosing, Andreas Lorentzen, GSS arsartut tamarmiuleqqipput. Dommer talini kivippaa. Ajakkamiuk saneraani sanimut ajammaguuna ingerlaannaq mianersoqqussummik tunigaat. Miki Heilmann. Sapagippaa. Nuullu maannakkut eqqissilluni periarfissarsiornialerpoq. Nuummiut malunnarpoq ulapinnatik arsarneq namminneq arsariaasertik atorlugu, sukkassusertik atorlugu qummut arsaq majuuttaraat, taamaalillutik naqqaninngaanniit aallartittartik. GSS-ermiut sukkanerusumik saassussinerit kontrani taaleqartartut ingerlattaqattaarpaat. Isertitseqqippoq. Assorsuaq imminut tatigaluni finalimut iserpoq Milo Rosing. Måli nikingassutaasoq taamaalilluni ataasiinnaavoq minutsit 13 siulliit ingerlareersut. Aqqalu Kreutzmann aportaammat GSS frikastertinneqarpoq. Miki Heilmann, Dan Brandt. Qilaamut apormat. Anisutut naatsorsuutigineqartarpoq. Taava sinaaninngaanniit tummarluni ilummut ilorujulluni. Siornatigut dommerkastertoqartaraluarami taamatut qilaamut apullaaraangat. Henrik Kreutzmann. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu assersorneqarsimannguatsiarpoq. Aajuna Andreas Lorentzen. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu assersuimmat Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Flint Ezekiassen. Flint Ezekiassen. Straffissalluni piareerpoq. Reginald Mølgaard. Innaassillualaavippoq. Lukap Mikip aaqqissuuppaa saassusseriasassartik qanoq ittuussanersoq. Ilani. Dan Brandt. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni unammisut naligiitilerpai. Tamarmik maanna arfineq-pingasoraarput. Sukkaqigami. Taanigami. Taanip aamma miloriartariaasia talia sukkasoorujussuarmik passiminik miloriuttaramiuk tigujuminaattorujuusarpoq arsaq miloriussaa. Sakkortoorujunngortittaramiuk passinik atortaramiuk. Andreas Lorentzen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Miki Tuku Sørensen sakkortuallaamik tigummimmagu. Taakku imminnut illuatungaanilu nammingaatsiartussaagunarput. Suu. Aqqaluk Kreutzmann. Aqqalukkuluk Fontain. Isikkamik GSS-ermiut arsartuusi ilaata attormagu Nuuk frikastertinneqarpoq. Aqqalu Kreutzmann Danny Brandtimit initillualaavissorneqarpoq. Malunnarpoq arsartut sukasimaarnerat pavani, pavani, pavaniittoq. Henrik Kreutzmann isertitseriarnialersoq titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Isi taanna. Assersorneqarmat aajuna arriillisinnerani takussavarput. Uani. Tunuaninngaanniit una. Stregimi. Milo Rosingip tigummimmagu. Stregimiittut iluatsitseqattaarnerani peqqutaanerpaajuvoq. Aallartissimatsiaannarlutik Aqqalukkuluk avataaninngaanniit måleriartaqattaaramik, taava massakkut GSS-ikkut siuartariaqaramik. Aappassaaq tulleriiginnarmik Michael Mølgaard. Straffemik annaassooq. Erik Motzfeldt. Arsaq tigummilluarsinnarlugu. Isertippaa. Passaaniikkunni aamma unamminerminni tassanngaanniit målmandi tigusinnaanngisaani assut isertitseqattaarami. Arsamik tigummisarnera sivisoorujussuarmik timmisarami silaannarmi arsarlu aatsaat nakkariartulernermini paartarlugu. Dan Nielsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaaq. Miilu sukataavinniarsimagunarpasikkami aallartikkamili taamannaannaavik ingerlavoq. Miki Heilmann arsamik tunioraatigisaminnik oqarpallappoq sorliussanerpa. Erik Motzfeldt. Jan Brandt. Aqqalukkuluk Fontainimit. Henrik Kreutzmann. Soorpallaarpoq. Milo Rosing isertitsivoq. Målmandimit naveertilaavissorpoq. Aqqalukkuluk eqqumaffiginngitsoormagu målmandiata. Assorujussuaq naveerpaa. Taamaalilluni GSS. UC unnassilerpoq. GSS quleraarpoq, Nuuk qulingiluaraartoq. Akulikisaartarami, akulikisaarnermini alloqarpallaartoortarami. Tamatumuuna Lars Kilby assiilluarpoq, Nuummiullu arsaq tigoqqippaat. Immaqa Mikip arsarneq aqutaanerusumik ingerlatilersinnaagaluarpaa massakkut ulapippallaartuulerami GSS-ikkut. Unamminerpaalussuit ingerlatereerlutigu massakkut unammineq kingulleq ingerlapparput, qassiuppat? Tassa ataasinngormat aallartinnerminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerit 20-ssaat maannakkut ingerlapparput. Aqqalukkuluk Fontain sisamassaa maannakkut isertitsimmat unammisut naligiilerput. Tassa unamminerit pingaarnersaat taama taaneqartartoq. Angutit finalernerat massakkut angutit eqqarsaatigalugit massakkut ingerlanneqarpoq arnani taakkunani. GSS pissartanngorpoq massakkullu aamma angutitai taamatut angusaqarsinnaanersut uani pissanganartussaassooq. Kisianni naatsorsuutigilluinnarparput una unammineq naligiiffiusumik pissanganartorujummik sukkasuumillu ingerlanneqassasoq. Miki Heilmann aportaavoq. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngitsoq. Ateq allarterneqaqqaalaarallarpoq. Naligiittorujussuullutik minutsit 10 muminnissaq sioqqullugu. Siullermik unamminerminni arsarput. Andreas Lorentzen isertitseriaraluarpoq. Miki Tuuku Sørensenimit assersuarneqarluni. Andreas aamma titarnermiiginnarnani aamma avataaninngaanniit sakkortorujorujummik isertitseriartarsinnaagami siullermik. Aqqalu Kreutzmann tunillualaavissorneqarpoq. Andreas takkuteqqaarami avataaniittuunikuugami. Taavalu angutit inersimasut nunanullu unammisartut 2007-imi Tysklandimi piginneqataaneranni taamanikkut Andreas Lorentzen isuani arsartuusarpoq. Ilisiisinnaasut tamakkerpai. Avataaniissinnaalluni isuaniissinnaalluni aamma massakkut takuarput. Titarnermi qanoq aamma arsallaqqitsigisartoq. GSS-ermiut maannakkut arlaannik isumaqatigiissinnarlutik aallartitsipput. Kisianni tungerpiaaninngaanniit isertitsipput. Kuluk Jakob Lyberth isertitsimmat. Tamarmik aqqanileraarlutik naligiilerput. Måleriartartuisa målmanditik unammisartakkatik nalunngilluaramikkit. Målmandi soorlu ulluni allani siornatigunninngarniit tigusinnginnerupput. Måleriartarfiutit nalunngivikkamikku arsartuisa. Dan Nielsen periarfissarsilaavissoraluarpoq. Kisianni illersuisut tamarmik sukataaqimmata måleriartarnerit pissarsiariniartarneri nukippassuit atoqqaarlugit aatsaat pissarsiaasarput. Miki Tuuku Sørensen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna arriisinnaat takussavarput tigummigamiuk. Ataatsimik ikannerunertik GSS-ermiut atorluassavaat. Nuka Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat GSS siuarpoq 12-eraarluni. Nuuk aqqanileraartoq. Illersuinertik qanoq allanngortissaneraa pissanganalaarpoq. Uani tallimaannanngorneranni allanngortinnagu tamarmik utiinnarput. Jens Ezekiassen iluatsinngeqqalaarpaa. Nuka P. Heilmann. Andreas Lorentzen isertitsivoq. Nuummiut målmandertik immaqa taarsilaartariaqassuaat. Målin marlunnik maanna kinguaramik. Puusi kissassilaaraluarami. Unikkami Lars Kølby innaasillattaaleriarmat. Aqqalu Kreutzmannip målit uniulaarpai. 3 meterissuit ilumut målmandiminut patimmagu. 3 meteri. Miki Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni GSS 14-eraartippaa. Nuuk aqqanilereerpasoq maannalu Nuummiut arsartui tamarmiulerput. Teknikkikkut piginnaasai GSS-ermiut arsartuisa ataasiakkaarlutik assut pitsaangamik taamaattumik amerlanerussuteqalaalertillu 2 minutsertoqartorlu atorluartarpaat. Nuummiut taanna unammersuarnerup ingerlanerani oqartorsiutigisaqattaartaramikku anisitaasaqattaartarnertik aamma taanna Nuummiut ilikkarsimavaat. GSS-ermiut. Ja. Nuuk 12-eqartillugu Miki Tuku Sørensen isertitsivoq. GSS 14-eraartoq. Minutsit tallimat sinnilaarlutik qaangiuppata mumissapput. Andreas Lorentzen isertitseraluarpoq. Erik Motzfeldt isertitsivoq. Erik Motzfeldtip uani unamminermi isertitaasa aappaat isertinneqarmat GSS 15-eraarpoq, Nuuk 12-eqartoq. Sivisungaatsiartorsuarmik timmilluniaasiit isertippaa. Nuummiut kukkusaqattaarneri, iluatsitsinngitsuulaartaqattaarneri massakkut GSS-ip pillartaqattaarpai. Dommeri ugguarpoq. Siggajartoorami. GSS-ermiunut arsaq peqqikkaluarami. Qungujulaaramiliuna. Soo. GSS-ermiut allaat misiliinialinnguatsiarput. Isuata tungerpiaaninngaanniit misiliigaluarput. Uluk Jakob Lyberth. Målillu uniorlugit. Henrik Kreutzmann, Aqqalu Kreutzmann. Tigummineqarmat straffertussanngorput. Kinaana mianersoqqussummik tunineqartoq. Nummer 13 kiatilik. Sorsanngooq Poulsen. Straffit marluk tigoreernikuuai. Imatumuna Sivalaaq Terkelsen. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu Sivalaaq Terkelsen isertitsivoq. Nuuk 13-eraartillugu GSS 15-eraartoq. GSS arlaannik sanarfiniarsaripput ammarniarlugit. Andreas Lorentzen. Aqqalu Kreutzmann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Talini siaarlugu timaatigut patimmagu. Nuka Heilmann isertitsivoq. Qatanngutigiit taakkua marluk Mikikkut Nukalu uani unamminermi takutippaat qanoq GSS-imut aamma apeqqutaatigalutik. Taamaappoq team timeout. Nuummiut piumasarivaat. Nuummiut eqqartugassaasi ilagissuaat saassussinerminni arsamik annaasaqartarnertik taanna aaqqittariaqarpaat. Ilaatigullu aamma ataasiakkaarpallaalaarlutik saassussisarnertik. GSS-ip uani saassussinerminni paani tamakkerlugu arsarnertik ingerlatiinnassallugu oqaloqatiginissaat ilimanarpoq. Kisianni Miiluli animmat sukkasuumik saassussisarnerup unimigamik. GSS-ermiut sungiusaasuat suli imminut isertinngilaq finalip ingerlanneqarnerani avataaninngaanniit aqutserujoorpoq. Inuusuttani tatigisimavai. Taamaappoq. Inuusuttami angerlaassinnaagatta ima upperisimagamiuk. Immaqa ajornartorsiulissagaluarpat isissoq. Isersimalaassagunarsuuq. Imaluunniit arlaat qasuersaartilaarniarlugu imminut isertissoq. Suu. Finale una soorlu finale siulianinngaanniit sivikinneqalaajusoq. Taamaappoq. Minutsit 28-ngajaat ingerlareerput. GSS siuaqqavoq, Nuuk siuaqqammersoraluarpoq. Minutsit assigiikkaluarput kisianni aamma unamminerup pikkunassusaa peqqutaalluni. Nuuk periarfissanik pissarsaraluarluni. Isertinngilaaqattaaramiuk. Tamatumunnali iluatsillugu. Aqqalu Kreutzmann. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamalu Nuuk 14-eraartillugu. GSS-ermiut arlaannik ingerlassiniarlutik isumaqatiginnguatsiarput. Miki Heilmann. Stolpitaqattaartut iluatsinngitsoortaqattaalaarpat. Miki Heilmann. Mikip taamatut kukkusarnera kukkusoorujussuugaluarpoq. Henrik Kreutzmann. Dan Nielsen. Aamma tunniutissamaarnermut periarfissaq qammaraluartoq atunngitsoorpaa. Team timeout. GSS-ermiut piumasarisimavaat. GSS-ermiut minutsi ataasiinnaartoq muminnissamut. Muminnissaq sioqqullugu arsarnertik arlaannik takkasarniarsimannguatsiarpaat. GSS-ip arsartui assigiinngitsorpassuarnik systemeqarput. Forsvarit assigiinngitsut malillugit ammaariaatsit ingerlattarpaat, aamma arsartut tallimaanersut arfiniunersut tamakku malillugit aamma ingerlattaqattaartarlugit arsarnertik tulluussartarpaat taamaasillutik. Taanna anisimangaatsiarsinnarluni massakkut iseqqippoq. Danny Brandt. Isuata tungaanut tunniuteriakkani Erik Motzfeldtip dommeri takunnginnasoralugu ingerlateqqinniapallakkaluarpaa arsaq anereersoq. Nuummiut måleriartariaqalissapput. Miki Tuku Sørensen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Mumiliussutip Uwe Heilmann isertitseraluarpoq. Taamaalillutik målimik ataasiinnarmik kinguaqqallutik. Nuummiut minutsit 30 siulliit naammassivaat. GSS 16-eraaqqasoq, Nuuk 15-eraaqqavoq. GSS-ermiut uani unamminerup naajartornerani stolpertaqattaaramik, taanna iluatsinngitsoortaqattaalaaramikku. Ammartaraluarpaat Nuup illersuisui. Takussavarput minutsit 30 kingulliit ingerlanneqaleriarpata. Qanoq iluatsilluartigiumaarneraat. Unamminermi siullermi minutsit 30 siulliit naligiingaatsiarsinnarlutik. Mumereernermi. Nuummiut aamma unammersuarnerit ingerlanneqarneranni aatsaat taama arsaarnerliortigalutik katatsigaatsiaramik ullumikkut finaliummat tamanna allaanerusinnaalluarpoq. Aallakaatitaq Hotel Hvide Falk, Tele Greenland A/S aammalu Ilulissat Radio TV suleqatigalugit takutinneqalerpoq. Tassalu maanna mumipput minutsit 30 kingulliit ingerlanneqareerpata 2012-imi angutit arnallu inersimasut pissartanngorniunnerat pisortatigoortumik ingerlasoq naammassisussaavoq. Tassalu Nagdlunguaq, timersoqatigiiffik Nagdlunguaq ukioq manna inersimasut pissartanngorniunnerani aaqqissuisuuvoq. Aajuna aaqqissuisut pisortaat Jens Pele Jakobsen Ilulissarmiut 2-mi pisagaat. Jens Pele, pissartanngorniunnerat naammassilivinneranni ingerlasimanerat qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa ajunngitsumik naammassiartorpoq. Kusanartumik ajoquserfiorpallaanngitsumik qujanartumik. Taannartaa assut qujamusunnarpoq, taavalu unammiat nuannisarpasipput aamma maaniinnertik nuannarivaat. Assut aamma isiginnaarianinngaanniit pissartanngorniunnerat maani ingerlanneqarnerat isiginnaariaqarpassuaqattaarpoq. Suu, tassa ulikkaartajorpugut taamatut oqaatigalugu. Inuppassuit isiginnaariakaasarput taava KNR-ikkut aallakaatinneqartaraluartoq. Immaqa malinnaaffigalugit isimik takullugit nuannernerutsikkunaramikku aamma alutornarami una GM. Qanormi maanna naammassigaluttualerneranni arlaatigut ilinniarfigisimavisiuk una aaqqissuussineq taamatut angisuunik aaqqissuussineq ingerlatsinissanut? Suu, tassa ilinniarfiuvoq aamma uagut aatsaat misiliivugut. Meerartannguagut taakku annertunerusumik baanimi, una baanerput annikikkami, ingerlariarfia annikittarnermi meeqqat assorujuk killilersimaarniarneri ajornakusuulaarpoq sioqqat. Mannalu pinnguarfiusarnermut muminnerup tungaatigut. Aasamut Nagdlunguaq aaqqissuusseqqittussaavoq, tassa isikkamik arsaannermik aamma ilissi aaqqissuisuusussaavusi angutit inersimasut pissartanngorniunnissaanni. Qanoq tassunga piareersaatisi killippat? Tassa una GM-i naammasseriarpat aamma tullinnguullugu tassa suliaralugu aallartissuarput, aamma aallartikkannereernikuuvugut aasap tungaanut. Suliassat ernumanerpallaassanngilaq, tamatumuuna atuarfiit, neriuppunga atuarfiit atorsinnaassutillutigit. Ajornartorsiuteqanngikkaluarpugut uani GM-imi ineqarniarnikkut. Taannartaa soorunami aamma aningaasartaqarami festsaali atorneri tamakku. Kikkut ajugaassagatippigit massakkut GSS Nuullu målinik kiassutaasoq ataaseq? Naluara, nalugallarpara uku nunaqqatigiissuugamik imminnut sungiusimalluarpasipput aamma unammingaatsiarsinnaapput Nuummiut akersuussinnaagut. Bronzennanniunnermik pissangaqataasimassuutit angutit unammimmata. Tassa arnani angutinilu assorujuk pissangavunga. Aamma angutini assorujuk pissangavunga. Taakkua to gange femmeqqaarlutik aatsaat naammassigami. Tassalu unammersuarnerit erniinnaq naammassippata, 2013-imi pissartanngorniunnernik aaqqissuisuusussat suliartik aallartittussaassavaat. Aappaagu inersimasut pissartanngorniunnerat Sisimiuni ingerlanneqassaaq SAK aaqqissuisoralugu. Aqqaluk, ukioq ataaseq piffissaqarsi, qanoq suleriaaseqalersaarpisi? Tassa soorunami Sisimiuni tamanna misilittagaqarfigaarput, GM-it amerlasoorpassuit Sisimiuniittarput. Isumaqarpunga uagutsinnut ajornartorsiutaanavianngitsoq aaqqissuisussatut. Taava taamaallaat isumaqarpunga inissaqarniarneq taanna annerusumik ajornartorsiutaasarpoq. Ukua sinneri aaqqissuukkaangatsigit ajornartorsiorneq ajorpugut, amerlasoorpassuarnik ikiorteqartarpugut, ikiortissagut ajornartorsiutaat. Taamaallaat ataatsimik ajornartorsiuteqartarpugut inissaqarniarnerat. Sisimiuni arlaleriarlusi misilinnikuugarsi arnat angutillu pissartanngortarlusi aaqqissuisuusussatut soorunami aamma timersornikkut angusarissaarusussagassi qanoq piareersalersaarpisi? Soorunalimi taamatut aaqqissuisussaagaangatta angusarissaarniartarpugut, kisianni uanga assut imaqaasivara klubbi aappaa, klubbi aappaa, isumaqarpunga aallartittariaqartoq, akerariilluni, timersortartuulluni akeraqatigiilluni pitsaanerpaajusarami. Tassalu aaqqissuisuusussat tulliininngaanniit Aqqaluk Silassen. Qujanaq. Taamaalilluni nassuiaareerpoq. Unammersuarnerit aappaagu piareersarneqarnissaannut. Tassa minutsit 30 kingulliit, minutsit pingasut missiliorlugit qaangiuppata aallartinneqartussaapput, taannalu Nuummiut tigusaasuat. Jakob Stenmann, I er bagud med et enkelt mål her i pausen. Hvad er taktikken for anden halvleg? Det er, at vi skal løbe med i deres tempo i anden halvleg. I sidste kamp, vi spillede mod dem, der tabte vi de første 5 minutter af anden halvleg med fire mål. Og så var kampen ligesom gået, så vi bliver nødt til at holde tempo og spille vores spil simpelthen. Simpelt. Hvis det begynder at løbe for hurtigt, GSS'erne skal jo til mandsopdækning, hvordan vil I stoppe dem, hvis de øger deres tempo? Ja, det kunne man måske godt forestille sig, at vi kunne finde på. Okay, hvad, I tror stadig på en sejr? Ja, det kan du tro, jeg gør. Okay, god kamp, skal. Tak. Tassalu minutsit 30 kingulliit ingerlannissaanni Nuummiut tamaviannguat malinnaaniarput, taavalu GSS-ermiut arsarnertik sukkatsissagaluarpassuk. Arsartut pingaarutillit immikkut paraneqarsinnaanissaat periarfissaasutut eqqartorsimavaat. Soorunami målimik ataasiinnarmik kinguaqqalaaramik maanna pissartanngornerup angusinnaanissaa upperalugu Nuummiut minutsit 30 kingulliit aallartissallugit piareerput. Aajuna GSS-ermiut tigusaasuat Inti Olsen. I er foran med et enkelt mål her i pausen. Hvad er taktikken for anden halvleg? Jamen, vi skal have et bedre forsvar. Vi har givet dem 15 mål, det er alt for meget. Vi har godt nok scoret 16 mål, så den del er i orden. Men vi skal lukke ned i forsvaret. Hvordan vil I lukke forsvaret? Jamen, vi skal skifte bedre. Deres stregspiller har alt for meget plads. Ham skal vi lukke ned. Han er en stor, stor mand. Så vi skal skifte langt bedre. Også når de laver overgang. Der skal vi også snakke noget mere. Vi snakker for lidt. Okay, god kamp. GSS-ermiut tigusaasuat Inti Olsen oqarpoq minutsit 30 kingulliit ingerlanneqarnissaannut eqqartorsimallugu assersuinertik pitsaanerusariaqartoq titarnerup killinganiittuat Initooq Nukittoorlu Miki Tuku Sørensen unamminermi minutsit 30 siulliit ajornartorsiortitseqataareermat taanna paarilluarnerussallugu GSS-ermiut isumaqatigiissimapput. Saassussinermi arsarnertik ajorinngilaat 16-eraaramik kisiannili minutsit 30 ingerlaneranni 15-inik isertitsiffigineqarnertik taakku målit isertut amerlavallaarpunngooq, taamaattumik saassussinermi annerusumik allannguinatik taamaattoq assersuinertik sukaamminiarlugu minutsit 30 kingulliit aallartinnialerpaat GSS-ilu siulliulluni arsamik aallartitsisuussaaq. Aallaqqaataaneertuusinialerput, måli ataasiinnaq nikingassutaavoq. Tassalu minutsit 30 kingulliit maanna aallartipput. Nuummiut illersueriaasertik 6-0 ingerlatiinnarpaat uteqqallutik. Taavalu aamma GSS-ip arsartut aallartittakkani taakkua massakkut atorlugit aallartillutik. Isuakuserpianinngaanniit Erik Motzfeldt isertitsivoq. Erik Motzfeldtip uani unamminermi isertitaasa pingajuat silaannarmiaasiit niuingangaatsiarpoq. Taamalu målmand qanoq inissisimasoq takoqqaarlugu isertillugu. GSS-ermiut 5-1-imik ataaseq siuartillugu illersuinertik ingerlappaat. Nuummiut taanna malunnarpoq iluaagigaat. Aqqalu Kreutzmann isertitseriarnialersoq sakanneqarmat frikastertinneqarput. Nuummiullu tunioraannartik maannakkut ingerlateqqippaat. Aqqalu Kreutzmann tigummineqarmat. Tamarmik imminnut tigummigami aappaat naatsuatsigu aamma. Taliit qallarpaat. Måleriartariaqarput Nuummiut. Aamma Nuummiugaluarpoq kisianni timersoqatigiiffik nuujugami. Aap. Mika Heilmann. Isuatuarpianinngaanniit Erik Motzfeldt isertitseqqippoq. Erik Motzfeldt isorpiarpianinngaanniit arpareerluni ilummut pissittarami taavalu sivisoorujussuarmik qangatalluni taanna isuaninngaanniit måleriartarnera målmandiata tiguni sapermagu arlaatigut Nuuk illersuinermini taanna aaqqittariaqarpaa. Tassa aamma naatsorsorluartaramikku tunniussisut Erik Motzfeldtip arpalernissaa naatsorsorluareerlugu tunniuttaramikku taamaalillutik iluatseqattaarpaat. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Hans Knudsen assersorneqarmat. Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Reginald Mølgaard marloriarluni straffinik annaassereersoq. Sivila Terkelsen straffissalluni piareerpoq. Aamma Reginald Mølgaard pingajussaa annaassivoq. Straffit tigusaqassaavissorpai. Milo Rosing, Miki Heilmann, Henrik Kreutzmann. Miki imminut pilliutigivilluni arsarnut arsaq unitseriarpaa. Andreas Lorentzen. Akikilaalaarunarpoq taanna. Sakkortunerpaamik sakattarneqarunanngikkaluarpoq. Massakkullu GSS, GSS arlaannik sanarfiniarsaripput. Isumaqatigiissutsiminnik arlaannik sanallutik. Dommerip talini kivippaa, ingerlaannaq isertitseriartariaqalerput, Miki Heilmann isertitsivoq. Malunnarpoq Nuummi illersuisuisa målmandertik massakkut. Uani soorlu takulluarsinnaavarput målmandi paarisussaasimagунaraluaramiuk. Takinermik taasartagaat naanneq imaat forsvari paaralugu kisianni taanna massakkut isumaqatigiissut atunnginnami Nuup arsartuini. Taamaattumik målmandi akunnattoortaqattaarpoq. Miki Tuku Sørensen, Andreas Lorentzen-imit tigummineqarpoq. Eqqumaffigeqqusimammassuk. Aqqalukuluk Fontain isertitsivoq. Aqqalukuluk taanna atorluartarpaa pitsaaffigisani tassa Iuni illuttut atorlugu qummut pississinnarluni. Arsaq inisseriaannartarlugu. Assut pissinneqqortuvoq qummut. Taava takoqqaartarlugu målmandi sumi inissisimanersoq. Joo. Aqqalu Kreutzmann. Apoqamiuk. Aportaammat GSS frikastertinneqarpoq. Timernerup killingani aportaasoqarsimavoq. Taamalu Nuuk frikastertinneqarluni. Aqqalukuluk Fontain sakattarneqarmat frikastertussanngorput. GSS-ermiut sukkasoorujussuarmut angerlartarput, utertarput. Taamaalillutik Nuuk kontramik sukkasuumik saassussinissaraluit aamma unitsittarlugu. Dan Nielsen, Sakkortoorujussuanngitsumik misiligaluarpoq. Erik Motzfeldt tamatumuuna iluatsitsinngitsoq Nuuk sukkasuumik saassussilluni periarfissarsiorpoq. Bent Ezekiassen. Minutsit arfinillit ingerlareersut målit nikingassutaasut marluupput, muminnermi pingasut. Aap, pingasut. Mumereernermi Nuuk maannamut ataasiinnarmik isertitsigallarpoq, GSS mumereernermi pingasoraartoq. GSS-ermiut isumaqatigiissutigisimasartik taanna qeqqaniittunik sissuernerunissaq taanna iluatsilluaramikku. Daniel Frandsen isertitsivoq. Hans Knudsen. Dani forsvarimi paarlatsittarniarluni piumasaqarpoq. Aqqalukuluk Fontaine misiligaluarpoq, Reginald Mølgaardimut ajornartorsiutaanngitsumik. Ajunngivissumik massakkut GSS-ermiut illersuinertik aaqqissimavaat. Stregimiittut eqqumaffigalugu avataaninngaanneersullu avasinnerusuminngaanniit måleriartittarlugit. Taamaalillutik målmandimut ajornannginnerulerlutik tigunissaat. GSS-ermiut tigusaasuat Inti Olsen maanna iserpoq. Daniuna qasuersaartigunaraa aatsaannguaq Danip taanna piumasaqarpasikkamiuk. Milo Rosing tamatumuuna iluatsitsinngilaq, aamma isuaniingaatsiaramiuk iserteriarnissaanut inissaqarpiannginnami. Nuuk målimik ataatsimik isertitseqqittuuppat. Unammineq pissanganarseqqiinnariaavoq, Dan Nielsen iluatsitsinngilaq. Inti Olsen. Pissanganarseqqeriaannaavoq arlaasa iluatsinngilaariarpassuk. Måli tulleriiginnagit isertinneqapallattarami håndboldimi. Iluatsitsigaanni iluatsitseqqinnartarami. Nuka Heilmann frikassertinneqarpoq. Massakkut soorlu GSS-ip arsarnertik sukkanera appaallakkaat. Immaqa naggataata tungaani sukkatseqqinnissartik eqqarsaatigalugu. Aammami siulliugamik massakkut målerneq sisamanik arsarneq tamaat aqutarilerpaat. Nuka Heilmann isertitsivoq. Tassa kisianni taamatut GSS arsariaasiit aamma ilisarnaatigivaa arriitsuaraaqqamik ingerlasinnarlutik sukkasoorujussuarmik nikeriasaartarlutik temposkift atorlugu. Taamaalillutik illersuisut sinilertuusinnarlugit sukkasoorujussuarmik saassussisarlutik. Nuup træneria arlaannik qanittukkut iliuuseqartariaqassooq. Suu, målit nikingassutaasut tallimannguaq maannakkut. Siullermik unamminermisut minutsit 30 kingulliit atupiluussanngikkunikkit arlaatigut iliuuseqartariaqarput. Nuka Heilmann isertitseqqippoq. Team timeoutertariaqarpoq arlaannik iliuuseqarlunilu. Illersorniarnerminni ajornartorsiuteqarpoq massakkut. Maannakkullu målimiittuusoq taarserpaat Ole Christian Fritzen, UC, maanna isertinneqarpoq. Immaqa taanna apeqqutaavallaarunanngikkaluarpoq målmandi massakkut. Illersuillutik ukua arlaannik GSS-ip saaminni arsarnera unitsinni sapileqqagaat. Milo Rosing. Sukkasoorujussuarmik arsamik aallarussuaq isertitsillunilumi. Milo Rosingip uani unamminermi isertitaasa tallimassaat. Nuummiut arsartuit ataasiakkaat malunnarpoq iluatsinngitsoortaqattaarnertik ajoralugu bænkimut qiviaqattaartut taarseqqullutik. Aamma Beckeminngaanniit arlaatigut iliuuseqartoqartariaqalerami. Tassa taamaalluinnarpoq. Minutsit 10 siulliit iluatsitsinnginnamik Hans Knudsen isertitsivoq taavalu Lars Ole Lyberth minutsini marlunni anisinneqarluni. Hans Knudsen uani unamminermi isertitami pingajuat isertillugu Nuuk 17-eraartippaa. Massakkut allannguiallapput tassa Miki Heilmann immikkut paarineqalerpoq. Suu allannguisariaqaleramik. Brian Tuku 2 minutsit. Miki. Tussaassaaq Miki. Soorunami Brian-ertuinnaga. Sorliuamaannaa Brianni. Qatanngutaa. Aap. Miki Tuku Sørensen minutsini marlunni anisitaavoq. Arsarnerlu maannakkut ingerlaqqippoq. Immikkut paarsiorniaginnarallarput. Tallimaannannguami tamarmi. Miki Heilmann, Miki Heilmann. Andreas Lorentzen. Iluatsinngeqqalaarpaa. GSS-ip taamatut arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlatillugu ingerlatseriaasia immaqa klubbi allat taanna saperpaat oqaatigilluinnaraanni. Miki Heilmann aamma Uusi aporput. Arsamik ingerlatseriaasia sukkasuumik taamannak nuussisaqattaartut pisarnerat GSS-ip ilisarnaatigilluinnaramiuk teknikkikkut assut pikkorikkamik. Aap, suli takanna Uusi tassunneqarpoq imminnut assammillutik utoqqatserfigeqatigeereerput. Miki Heilmann GSS 24-aartillugu isertitsivoq, Nuuk 17-eraartoq. Målinik nikingassutaasoq ataasiinnaagaluartoq minutsit 11 atorlugit nikingassutaasut arfineq-marlunngortippaat GSS-ermiut. Nuup sungiusaasuat arlaannik iliuuseqartariaqaraluarpoq massakkut. Katataavallaarnianngikkunik. GSS-ermiut sungiusaasuat nuna tamalaat unammisarneranni misilittagaqartuujugami unammineq arlaatigut iluarsariaqassappat misilittakkanik atorlugit allannguutittarpai. Aamma taanna massakkut isuani atuinnalernikuugakku naluara arlaannik taanna pisseriartarnerminut ajoquteqarnersoq. Taanna Nielsen. Aap, Taanna Nielsen isuata tungaanut maannakkut atoramikku iluatsitsillattaalaaraluarpoq. Marloriarluni isertitsivoq uminnissarsioqqullugu. Avataaninngaanniit atortaraluaramikku massakkut isuanut inissisimavaa immaqa arlaannik pissittarnerminut ajornartorsiuteqarsimassaaq. Taanna Brandt misiligaluarpoq asserneqarlunili. Nuummiut maannakkut arsamik ingerlatsipput, Ivaliaraq Therkelsen. Titarnerup killinganut Miki Tuku Sørensen. Titarnerup killingani Miki Tuku Sørensen paariniarlugu isumaqatigiissusertik 100 procent massakkut atorpaat, suli aamma immikkoortup aappaani suli iluatsitsinngilaat. Dan Nielsen taakku ussersorpoq taarsequlluni. Isuata tungerpiaaninngaanniit Lars Ole Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, GSS 25-aartillugu, Nuuk 17-eraartoq. Team timeoutiluunniit atorlugu Nuummiut arlaatigut iliuuseqartariaqarput, minutsit 14 ingerlareerput. Målinik arfineq-pingasunik kinguarput. Arsartoqarpoq suli arlalinnik atorluarsinnaasaminnik. Unamminermut allanngorsitsisinnaagaluartunik kisianni trænerip tamanna aalajangerivaa. Massakkullu arsartunut taakku upperisimavai allannguisinnaassasut namminneerlutik. Miki. Miki Heilmann immikkut paarineqarpoq. Isuininngaanniit måleriartartui GSS-ip itiganngisaannartuungajaagamik arlalitsigut taamatut isuininngaanniit måleriartarnitsinni iluatsittarpaat. Lars Ole Lyberth aatsaannguaq isertitsereersoq GSS 26-eerarpoq Nuuk 18-eerartoq. Una unammineq naammasseriarpat naammassineraninngaanniit sivitsorpallaanngitsoq uaminnatsitsinerat pisussaapput, taakku aamma takutitsiffigiumaarpagut aaqqissuisut tassami arsartartut kattuffiat. Suleqatigalugit taamatut piakannersumik uaminnatsitsinerat aallartinnissaat isumaqatigiissutiginikuuarput aamma pissartanngortut, sølvinnattut, bronzinnattullu uaminnattut takutilaarniassagatsigit. Unamminerup pikkunassusaa soorlu appaallattoq. Appaallattoq. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasut. Minutsit 16 atorlugit unammineraasit allanngoriasaarpoq, muminnermi måli ataasiinnaagaluartoq nikingassutaasoq. Isuata tungaaninngaanniit Dan Nielsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nuummiut finalemi angutissagunik illersuinertik allanngortittariaqarpaat aammalu arsartutik allanngortittariaqarlugit immaqa. Kisianni tassa taamatut suli allannguisoqanngilaq. Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Dan Nielsen aallarialersoq orlutikkamiuk. Qanorpiaq pisoqarnersoq immaqa aajuna. Arsaq Puusiip annaatereeraa sukkasuumik Dan Nielsen tunuaninngaanniit aporamiuk taamaalilluni minutsini marlunni anisinneqarpoq. Siuaqqalluarlutik minutsini marlunni anisitaanissaq taamatut pisariaqanngitsutut taasariaqartumik pinngitsoorsimasinnaagaluarpaat GSS-ermiut. Eqqissiviillutillu massakkut arsarnertik ingerlaterusaaginnarpaat. Suli Miki Heilmann immikkut paarineqarpoq. Miilu sukkasoorujussuarmik keriasaartarnera Nuummiut illersuisuisa assut ajornartorsiutigivaat. Nateq aallartinneqaleraassassooq. Dommeriisa una unammineq aqulluaavissorpaat. Suu. Imatut annertunerusumik. Sakkortuuliornialeraluarnerit illugiinnut tamanut unitsipallakkamikkit taamaalillutik. Arsarneq taamaalillugu ingerlatserujoorpaat. Dommerip talini kivippaa. Aamma taakkua dommeriutinneqarnerat uani finalemi pissusissamisoorpoq unammersuarneq tamakkerlugu taakkua dommerit marluk ilaminninngaanniit aqutsillaqqinnerusutut pitsaanerusutut taasariaqaramik. Immaqa aamma misilittagartunerunertik. Suu. Allaninngarnit pissutigalugu. Dommerip killinganinngaanniit Henrik Kreutzmann isertitserialersoq sakattarneqarmat. Titarnerup qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerujullugu assersuisoqartoq. Aqqalu Kreutzmann strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Pingasut straffe annaanikuuaat ataasiinnarlutik kisiat tigunagu. Massakkummita. Aqqalu Kreutzmann isertitsivoq. Målit nikingassutaasut taamaalillutik arfinilinngorput. GSS-it tamakkerput. Andreas Lorentzen. Iluatsinngilaa. Andreas. Hans Knudsen. Isertitsivoq. Hans Knudsen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aallartinneqaqqaalaarallarmat. Nalunaaqutaq qunitsillatsiarneqareersoq. Maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Målit nikingassutaasut tallimaapput. Massakkut Miki immikkut paarisaavoq. UC. Annaassip målit nikingassutaasut sisamaannanngortissinnaagunnakkit pissangalersitseriaannaapput. Aamma kisianni upperpasinnerusariaqaraluarpaat Nuummiut muminnermi katatsigaatsialeraluarnermi kingorna. Massakkut malinnerusaaraluarput. Suu. Arsaaffik tamakkiinerusumik atorpasippaat. Hans Knudsen. Siivalaaq Terkelsen, Aqqalu Kreutzmann. Klint Ezekiassen. Hans Knudsen. Dommerip talinik kivippaa. Frikast. Ingerlatiinnangajakkit iserteriartariaqarpaa Siivalaaq appakaannissaminut periarfissaqaraluarluni. Tamarmik isikkaminnat tamarmik. Team timeout. Qanillilermata ingerlaannaq Inti Olsenip team timeout piumasarivaa. GSS-ermiut arsarnerat aamma ataqatigiisseqqinniarlugu forsvarimilu aaqqitassaqalaarluni massakkut arsarneq unitsippaa. Unamminerni siuliini ajunngivissumik arsartartoq Miki Lynge suli maannamut isertinneqanngimmat Nuummiut arsartuut eqqarsaatigalugit. Maqaasilaarpakka aamma Nuummiut arsartut tamakkerlugit atunngimmasigit aamma illersuinermi Carstenikkut, Hans Peter Poulsenikkut atorluarsinnaasatik atunngimmasigit taanna eqqumiigilaarpara. Kisianni immaqa arlaannik ajoquteqarsimasinnaapput imaluunniit træneriata naatsorsuutigisimavai ukua massakkut isersimasuusut suliassat kilissinnaassagaat. Aamma mianersornassagami Nuummiut eqqarsaatigalugit GSS-ermiut sukkaqimmata saassussinermi assersuinermilu arsartut marluk taarsertarlugit ingerlassagunik inissipallattarnissaq pingaartorujussuugami. Taamaalisoqassappat GSS-ermiut periarfissamik tamatuminnga atorluaaginnariaapput. Tassa team timeout atorlugu Nuummiut arsartut marluk paarilerpaat. GSS-ermiut uani sukkasoorujussuarmik arsartarnerat eqqarsaatigalugu siaarluarunikku siaarsinnaavaat Mikikkut. Andreasilu assut unammipput. Unamminerup iluani taakku immikkut unammipput. Tukkuffiup nalaani. Arsaq inisseriarlugu. Hans Knudsen. Aqqalu Kreutzmann. Miki Tuku Sørensen. Tigummineqarmat frikastertinneqarput. Nateq aallartinneqalaallassooq. Suli minutsit arfineq-pingasut sekundillu 38 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målit tallimaannaapput, aamma. Suu. Allanngortoqarsinnaavoq. Allanngortoqariaannaavoq. Hans Knudsen isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Assut skrueriaraluarpaa arsaq. Marluk suli paarigamikkit. Suli taamaaliorput. Takussuarput sinneri qanoq kivitsisinnaassanersut. Misilittagaqarnikooqaat Miki paarineqartoq. Andreas Lorentzen isertitsivoq. Tassa Andreasikkut, Nukalu, Nuka Heilmannilu uani kivitsisuunissaat annertuumik akisussaaffimmik pisussaassaaq Mikikkut taanilu paarineqarmata. Nukap kisianni aamma takutereernikuuaa aamma kivitsisinnaalluni akisussaaffimmik. Hans Knudsen isertitseraluarpoq assersuarneqarluni. Sivela Terkelsen. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Arsartut kiaguttorujussuupput, tamanna tupinnanngivippoq. Manna kiakkami. Assut. Miki Tuku Sørensen isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni Nuuk 22-artippaa. GSS-ip sivisungaatsiartorsuarmik tigummivaa målinngitsoortillugu. Suu. Immikkoortup aappaani. Andreas Lorentzen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut arfinilinngorterpappai. Ilani paarineqaleriarmat takutippaa qanoq aamma avataani nammineq ulorianarsinnaatiginerluni. Akisussaaffimmik tigusivoq. Aqqalu Kreutzmann. Straffeqarlutik isertitseriarsimassagaluarput. Isertitsimanngitsuupput. Dommerit taamatut oqarfigivaa. Bent Ezekiassen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aajuna arriisinnerani takussavarput. Kisianni qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Tummaqqasoq. Andreasip massakkut, Lorentzen massakkut tigummi saassussinerit tamaasa isertitsivigisaqattaarpai. Ajunngilluinnartumik akisussaaffinik tiguaa. Kisianni maanna minutsit tallimat sekundillu 25 amigaataasut GSS målinik arfinilinnik siuaqqavoq. Nuuk qanilliartuleraluarlugillu GSS-ip team timeouternerata kingorna siuariartoqqilerpaat. Henrik Kreutzmann isertitseraluartoq, Reginald Melgaardimut assersuarneqarpoq. GSS-ip inersimasuni tamakkernialerunarpai arnat angutillu. Taamaappasippoq, minutsit tallimaajunnaartut, målit nikingassutaasut arfinillit, arsarnermillu GSS aqutsisuusoq, Nuummiunut angumateqqinnissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Aqqalu Kreutzmann. Assut Reginald Melgaard arsarluarpoq finalemi. Alluarpallaarsimavoq, Nuuk frikastertinneqarpoq. Akunnattuulaartoruna. Tunniussiniarluni asserteriarami. Tunniutinngitsoorlugu alloqqilaarpoq. Frikasternerani, aatsaat målingajikkaluartoq kisianni frikasternerani 3 meteriminngaanniit arsartut anillassimasussaammat taamaattumik inisseqqeriarlugu aatsaat frikastertinneqarput. Miki Tuku assut tuniniarsarigaluarpaat stregimiittoq. GSS-ermiullu illersuisuisa. Aqqalukkulu Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni inissillualaavippaa. Kisianni suli GSS-ip arsarneq aquppaa. Eqqissiviillutik arsarneq ingerlappaa massakkut. Lars Ole Lyberth. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Minutsit pingasuinnanngortut GSS 30-raarpoq, Nuuk 24-raartoq. Bent Ezekiassen isertitsivoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Massakkut pingasut. Danny Brandt. Sakkortoqasumik målmand periarfissinngillugu isertitsivoq. Aqqalukuluk Poulsen isertitseqqippoq. Aallakaatiinnalerput. Målit nikiassutaasut tallimat taakkoruusaarput, minutsit marluk sinnilaaginnarlugit amigaataasut. Unamminerup naammassinissaanut. Nuummi arsartut taama avalaqqatigippata uanga naatsorsuutigaara GSS-ermiut arpattaqattaaginnartut ammarsinnaassagaat GSS-ermiut teknikkikkut pikkorittorujuugamik tassa taamatut ingerlaannassapput. Nuummiut immaqa iluassagaluarpoq, Nuummiut iluarnerussagaluarpoq tamarmik uterlutik illersuigaluaruni. Milo Rosing isertitsimmat GSS 32-raarpoq. Bent Ezekiassen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni Nuuk 27-raartippaa. Taakku GSS-ermiut arnartaat piareersarput ilummut arpaliunniannguatsiarlutik. Silaannarmik tigullugu skruerlugu iserteriaraluarpaa. Hans Knudsen. Henrik Kreutzmannimut tunniullualaavippaa. Kusanarsuinnartumik tunniuppaa. Andreas Lorentzen isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Uani eqqaasariaqarparput tassa aamma GSS-ip uani takutippaa. Taamatut arsariaaseq sukkasuumik teknikkikkut pitsaassuseq arsamik tunniussisaqattaarnerit. Taavalu aamma taktikkikkut pitsaanerullutik uani unammersuarnermi. Arsartut ataasiakkaarlugit sigingaanni teknikkerittorujussuugamik GSS arsartut. Nuuk 29-raarpoq, GSS 33-raartoq. Sitarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Tunnaqqasimammat. Unammineq naammassivoq. GSS 33-raarpoq. Nuuk 29-raartoq. Aamma oqaatigisariaqarpoq taakkua tassa pissusissamisoorput taakkua pissartanngormata uani unammersuarnermi. Ajorsartinneqarpoq ippassaq K33-mut ilaa. Naagga K33-mut ajugaappoq. Ajugaappaat. Aap. Ajorsartinneqanngivissumik ingerlappoq. Suu, tassa ippassaq. K33-mut unamminerminni GSS-ip paarlatsissamaatit atoraluarlugit taamaattoq aamma ajugaapput. 38-24-mik. Aap. Ajorsartinneqanngivillutik uani tassa unammersuarneq naavaat. Tassalu maanna inissittoqariarmat imminnut qujaffigeqatigiissapput taavalu finalemi arsarluarnerpaaq erniinnaq toqqarneqassaaq aamma Milo Rosing. Imaluunniit originaliaat. Aa, original Mølgaardiusinnaalluarpoq aamma. Aa. Una. Avannaata Qimussersuata Jørgen Christensenip Arsarluarnerpaamik pokaliaraaq tunniutissavaa. Andreas Lorentzen arsarluarnerpaaq toqqarneqarpoq. Aammami ilani paarineqalermata akisussaaffimmi annertuumik tigusilluni. Titarnerup killinganiikkunnaarluni avalalluni. Måleqattaangaatsiarami. Suu. Andreas Lorentzen katillugit tallimaraarpoq. Taakkunannga sisamat mumereernermi isertippai. Tassa taamaallaat unammersuarnerit naammassipput, nuanniivissorput. Suu. Tassa imatut inissipput. Angutini normu seksinngorput, K-33 Qaqortuminngaanneersoq, normu femminngorput, Norsaq HC Aasianninngaanneersoq, taakku normu femminngorniunnerminni, normu femminngorniunneranni Norsaq HC 37-30-mik ajugaalluni normu femminngorpoq, taavalu arnat bronzennanniunneranni Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq bronzennappoq Nuummut 30-28-mik ajugaalluni. Taavalu angutit bronzennanniunnerat pissanganaqisoq. Tassa angutit bronzennanniunneranni tassani unammipput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Minutsit 30 marloriarlugit piffissaliunneqartut naammassimmata tamarmik 27-raarput. Taavalu unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqareersoq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq 34-raarluni ajugaavoq SAK 29-raartoq. Taavalu arnat finalernerat ingerlanneqarmat tupinnarluinnartumik pisoqarpoq. GSS siorna pissartaasoq unamminermi tassani aallaqqaataaniit unamminerup naammassinissaata tungaanut aqutsilluarpoq. Minutsit 18-it siulliit SAK susaartiteraluarpaat. Tassa minutsit 18-it ingerlaqarsut aatsaat SAK-miut isertitartik siulleq isertippaat. Taavalu aatsaat minutsit 28 ingerlareersut SAK-p isertitaasa aappaat isertinneqarpoq. Aajukua medaljessaat. Neriorsuinikuugama taamaatiliviinnitsinni ernera, haluu. Tassalu arnani apeqquserneqarsinnaanngilluinnartumik GSS Nuumminngaanneersoq pissartanngorpoq 26-raarluni SAK aqqanileraarluni ajorsartoq. Tassa maanna assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq Boas Møller. Uaniuna Nagdlunguup immaqa qaammat ataaseq qaangiuppoq, ikiaroornartumik akiuiniarluni klubbip immikkut iliuuseqarniarnera pillugu peqqinnissaqarfimminngaanniit immikkut aningaasanik tunineqartut sulinerminnut atugassaannik taanna massakkut tunniukkaat. Timersornerlu ikiaroornartorlu imminut ataqatigiinngitsut Nagdlunguup suliniutaa tapersersorniarlugu Naalakkersuisup taamatut tunissuteqarfigitikkamigit. Suliniut kusanartuinnarput. Assut. Tassa assammik arsartartut kattuffiat ataatsimeersuarmata aamma eqqartorneqarpoq tamanna. Suut taamaalilluni suliniut. Timersorneq ikiaroornartorlu ataqatigiinngitsut. Taamaalilluni nersorniarneqareermat eqqaasinnaavara assammik arsartartut kattuffiat ippassaq ataatsimeersuarmat tassani aamma qaqilerneqarpoq. Assammik arsartartut kattuffiat aamma nammineerluni saqqumilaarnerusariaqartoq. Paasititsiniaaneq ingerlallugu ikiaroornartoq aammalu doping eqqarsaatigalugu. Paasititsiniaanerit saqqumilaartinneqarnerusariaqartut ataatsimeersuarnermi eqqartorneqarpoq. Taavalu timersoqatigiit kattuffianninngaanniit Steffen Silasenip oqaatigivaa taamatut unammersuarnerit, timersorneq taavalu doping aammalu ikiaroornartorpassuit akiorniarlugit paasititsiniaaneq maanna aallartinneqalerpoq. Sineriammut angalasoqartassaaq inuusuttut, meeqqat inuusuttullu paasititsiniaaffigalugit. Neriuppugut tamanna aamma kinguneqarluarumaartoq. Maannalu tassa ujuminnatsitsineq pisussanngorpoq. Tassa taamanna aamma suliniut iluatsissappat klubbit iluminni eqqartorlugu peqataaffigisariaqarpaat. Doping ikiaroornartoq timersornerlu imminut ataqatigiinngilluinnarpoq. Maannalu bronzennattut ujuminnattaassaat tunniussuunneqalerput. Angutini arnanilu bronzennattuupput Timersoqatigiiffik Nagdlunguaminngaanneersut. Aajukua Nagdlunguarmiut angutitaat takutsiarpagut, aakakku Qaqortunut kiatillit Nagdlunguarmiut arnartaat ukioq manna bronzennattut. Ukiorpaalussuanngorpaat Nagdlunguup arnartaasa. Ujuminnanniunnernut anngunneranniit aakannalu Nagdlunguup pissartanngorniunnerni ukioq manna aaqqissuisuunerani unammersuartitsinermi pisortaq Jens Peter Jakobsen ujamminik agguaavoq. Boas Møller assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq ujamminik tigummiartuliullugu, aakannalu Elise Bruun assammik arsartartut kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq ujamminik agguaavoq. Leif Mathisen Timersoqatigiiffik Nagdlunguaminngaanneersoq tigummiartuliullugu maannakkut Nagdlunguarmiut angutitaasa ujamiinnattaassaat agguaappaat. Aajukulu Nagdlunguarmiut arnartaat ujumissaannik agguarneqartut. Tassa 1998-imi pissartanngorniunnerat Ilulissani ingerlanneqarmatali aatsaat pissartanngorniunnerat maani ingerlanneqaqqipput. Taavalu angutit aajungaanniutivinneranni muminnermi eqqaareekkatsitut aappaagu 2013-imi inersimasut pissartanngorniunnissaat Sisimiuni ingerlanneqassaaq. Pilersaarutaasimagaluarpoq inuusuttut U19-it Ilulissani pissartanngorniutsinneqarumaartut, kisiannili aappaagu illoqarfik Aasiaat ukiunik 250-inngortiorsorsiortussaammat inussiarnisaarutitut Nagdlunguarmiut nalunaarutigivaat ammaffigalugu U19-it pissartanngorniunnerisa Aasiannut nuunneqarnissaat namminneq aamma peqataaffigisinnaajumaarlugu. Ujammit bronzit tunniussuunneqareermata maanna sølvit tunniussuunneqassapput. Aajukualu tunniussuunneqarput assammik arsartartut kattuffianni GHF-imi siulersuisuni ilaasortatut nammineq kissaatigineq naapertorlugu ippassaq tunuartoq arnat sølvinnattaavinik agguaasuuvoq, Peter Rudbeckimik ateqarpoq, maannalu arnat sølvinnattaavinik aajuna takutsiarparput. Tom Søholm assammik arsartartut kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq. Tigumiartuliullugu maannakkut ujammit sølvit agguaanneqarput. Aamma illuatungaani tunioraarsuni Lars Mathisen ippassaq nammineerluni aamma assammik arsartut kattuffianninngaanniit siulersuisuninngaanniit tunuarpoq, nammineq piumasaqarnermik malillugu. Ippassaq taarsersuisoqangaatsiarsimassaaq siulersuisuni. Suu tassa, siulersuisut arlallit qinerneqartussaammata taamaattumik siulersuisuni maanna inissisimalerput Boas Møller, ukioq manna siulittaasumik qinersisoqartussaanngimmat Boas Møller siulersuisuni ilaasortaavoq, taavalu siulersuisuni maanna ilaasortaaqataapput Elise Bruun, Lena Ravn Davidsen, taavalu Tom Søholm, Lars Dahl, Hans Lyberth aamma Bent Sørensen. Maanna sølvit agguaanneqarnerat naammassingaalermat erniinnaq pissartat ujamissaat agguaanneqassapput. Tassanilu pissartanngortut aamma timersoqatigiit kattuffianninngaanniit Ulu pissarsiaq tunniunneqartartoq pissarsiarisussaassavaat. Tassungalu Ulumik tunniussisussatut Steffen Silasen taaka piareersimagunarpoq. Aap. Taavalu pissartanngortut ileqquusoq malillugu assammik arsartartut kattuffiata GHF-ip tunniussaa sølvi arsartunut tamanut aqutsisuinullu pissartanngortunut kuulti agguaanneqareerpat aamma tuukkat timersoqatigiit kattuffianninngaanniit agguaanneqartarput. Aajuku pissartanngortut ujamissaat. Tassa assammik arsartut kattuffiata Ulu qangali atugarigamiuk taava timersoqatigiit kattuffiata tuukkaq. Tassa ullumikkut unamminerit, unammersuarnerit naammassineqarput, unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni unamminerit 25 ingerlanneqareersut inissinniunnerit ingerlanneqarmata, unamminerit tallimat ingerlanneqarmata, tassa katillugit unamminerit 30 ingerlanneqareersut paasinarsivoq GSS Nuumminngaanneersoq arnani angutinilu pissartaasoq arnat pissartanngornerat taanna oqaatigisariaqarpoq apeqquserneqarsinnaanngivissumik GSS-ermiut pissartanngorput. Aamma ukioq manna angutit eqqarsaatigalugit, GSS ajorsartinneqanngivilluni unammersuarnerit tamaasa ajugaalluni ingerlaffigimmagit aamma tassuunakkut GSS apeqquserneqarsinnaanngitsumik massakkut aamma pissartanngorpoq. Uani aamma arsarluaavikkamik finalemi tamaat arsarneq aallaqqaataaniilli aqukkamikku. Ujammit maannakkut kuultit assammik arsartartut kattuffiata ujamiliuttagai agguaanneqarput. Ulut maannakkut agguaanneqarput. Aamma tuukkat timersoqatigiit kattuffianni allaffimmi siunnersorti Steffen Silassen takanna tuukkanik agguaasuuvoq. Tassa Ulu atitinneqareeraangat tuukkaq atitinneqartarluni. Tassa ileqqooq inersimasuni seniorimi taaneqartartuni qallunaatut inersimasuni pissartanngortut kisimik tuukkaq pissarsiarisarpaat meeqqat inuusuttullu utoqqasaallu tukkannatsinneqarneq ajorput. Pisortatigoortumik inersimasut unammersuarnerini pissartanngortut taakkua tuukkamik tunineqartarput. Makku allat tunineqarneq illattoorsimapput aajuku. Suu, Tommy aalisartarsimagami ilaajallaqqittorujuuvoq. Tassa tullinnguuttut pissartanngorniunnissat maani Ilulissani ingerlanneqartussat aasamut aamma nuannissapput. Angutit inersimasut. Angutit inersimasut isikkamik aamma arsaattussaagami Nagdlunguullu aamma taanna aaqqissuuttussaallugu suli annertuut maani ukioq manna pissartanngorniunnerit marluk ingerlanneqareerput, tassa illup iluani isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnerit taakkua N-69 aaqqissuunnikuuai, massakkut Nagdlunguup aaqqissuussaq ingerlataa aamma una tamarmik iluatsilluartumik ingerlanikuupput. Massakkullu aasamut unammersuarnissat tassa piareersarfigineqalerlutik aallartinneqartussaassallutik nuannissapput, aamma Ilulissani ukioq manna taamani pisoqartartaarnera innuttaasunik assut nuannarineqarpoq malinnaaffigineqarlunilu. Tassa eqqaasinnaarput isikkamik arsaannermi pissartanngorniunnerit, angutit inersimasut pissartanngorniunnerat aasamut ingerlanneqalerpat iligiit qulit peqataassapput, inersimasullu pissartanngorniunnerannut peqataatinneqassapput U19-ini. Nuna tamakkerlugu. Nuna tamakkerlugu unammisartut. Aajuna finalemi GSS-ermiuni arnani assorsuaq arsarluaqisoq Rina Mila Lorentzen. Immikkut taasariaqarpoq uani immaqa unammersuarnermi målmanditut immikkuullarissutaa taaneqartariaqarpoq, unammersuarneq naallugu taamatut takutitsinera qaffasingaatsiarami assorsuaq nersugassaavoq. Rina Mila Lorentzen VM-ilerneqareermat Borna Berthelsen VM-ilerneqalersoq aatsaaginnaq takullatsiarparput. GSS eqqarsaatigissagaanni arnartaa angutitaalu ukiuni tulliuttuni suli malunnaateqangaatsiassapput assammik arsarnerup iluani, arsartui inuusukaajupput. Taavalu aamma klubbit allat kaammattorneqartariaqarput nutarteriliissaminnut, massakkut generationsskifte immaqa pisariaqalersoq taanna malunnarpoq. Kinguaariit paarlaannissaat pisariaqalaarpoq klubbini assigiinngitsuni, taamaattumik inuusuttunik meeqqanik sullissineq aamma pimoorullugu ingerlatsinissaanut kaammattorusunnarpoq. Norsaq Rosing ukioq manna nutaartatut taaneqarsinnaasoq, assut ajunngivissumik arsaqattaarpoq. Inersimasut pissartanngorniuttarneranni misilittakkaluarluni. Rina Mila Lorentzen pissartat pokaliannik maannakkut tigusivoq. Taavalu pissartat pokaliat. Miki Heilmann. Pissartat pokaliannik maanna tunneqarpoq. Tassalu taamaalilluta uaminnatsitsinerit malinnaaffigereerpagut. Massakkullu unammersuarnermi dommeriusut. Aajukua dommeriusut aamma tammaviuttussaannik ujamminik tunineqarput. Tassa pissartat aammalu sølvinnattut bronzinnattullu ujamissaat tunniunneqareermata, pokalillu tunniunneqareermata ukioq 2012-imi inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniunneranni toqqaannartumik Ilulissat timersortarfianinngaanniit aallakaatitseqattaarnigut naammassivugut. Qujanaq ullumi taakkunani malinnaaqatigisimagatsigut.